السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, Allah pakor wagana meherbani, Allah raham gorí doya gorí onorár muúntu arógga beci kimoti video loiyóre házir gora báiye. Aziyar video ibá fura Rohingya zatir mazé hodún maramari, haçahaçi, kotol am óiye dé, iínor mutaalek video ibár mazé hotá hoiyúm. Ar video ibá zebáye lottó, Allar waste musolman hásiyote tuñí hámaka tuáñr gurufot bái boradarore ekká share gorí do, bol no foribó bái enekkón. Añí onoráttu maf sai, kiyólla hoibáre de. Ek kotole am iánor doriya añára fura Rohingya zati dóngco ói giyé. Ekkán boro kensar foida ói giyé goi Rohingya zatir bútore. Tóile añárattu keéngorí rukiyum? Zodi añára continue endilla añárar maramari yián zari raikki dé óile, añárálla bóli ki hóti gán óit fare, yián fottí uggúa fura Rohingya zatittún zanon nan zoruri. Kiyólla? Kotole am iánor zoriya añára fura duniyar muúntun ocánti óiyi dé óiyi, fura duniyar muúntun añára hóram manúic bonni dé bonni, fúañti fúañti Allar dorbaror mazé yó hámaka hámaka beggúlun añára zodi endilla kotole amor mazé lagi táikki dé óile Allar dorbarottú basi no faijjúm. Ó báiyain ókkol, onoráre étolla bóliyoré beci, beci óile beci request gorá zar, aziyar video háma share gorí diba. Ar Islamic Speech Pro mazé zodi ar age tuñí subscribe no goró dé óile subscribe gorí raikkó, kiyólla hoibáre de. Añí online e video tuli yián tuñí no zaniba, ar uggúa video tuáñr muúntu no foribó yián olla bóli. Subscribe goríle thiañ de de no báiyain ókkol. Iín kobira guná óibo. Iín onoráre hoóidde dé, gorídde dé, iín Allar waste, Allar waste. Kessú báiyain de eteraz gorí yián olla bóliyoré online or mazé aitó mone hoódde no hoó. Toóu hodún murubbi ókkol, ustad ókkol, báiyain ókkolor muhábbot fotókaçe lottáile beci cúkuriya goré yián olla bóliyoré, toóu onorár muúntun onorár muhábbote abbar video loiyóre aá zade. Kiyólla fitanar douror mazé, córiyotot mazé Allah edde Rosule hoiyé dé híin edde maincóre zana dibálla bóli mone no hoór. Kiyólla mone no hoódde fitanar dour aigiyé dé, hók hotá hoóde ítare dei no fare, héndilla óigiyé. Ehótolla aziyar video ibá onorá dekór, beci hoctho gorí gorí uore mikká sai gorá foribó dé, kiyólla deikkó né onorá zaga no faidde báiyain ókkol. Duniya ya ura bóri giyé goi guná loiyóre. Zeçé debe za dummur dummur, zeçé debe za gibot, zeçé debe za maramari, zeçé debe haçahaçi. Ekkán endilla zaga no dekídde ziyánot zaiyóre onoráre e jiníc ín buzáiyum. Aiyó tóile foila cúrur mazé Allah tabaraka wa taala Kuran pakor mazé hoódde, "ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم." Zehón uggúa maincé zani fúniyóre muúminore, musolmanore kotol goijjé, manúic íbar bodola jahannam. E hotá yián añára no zani dé, cótor mazé 20% asé dé. 100% maincé zani. Zanile no óibo cúdu, mana ká nái. Toi añárar bodola zodi jahannamot dóile, ekzone ekzone mari diyanot mazé, bodola zodi jahannamot dé hoódde óile, añára yián mari ké farir, añárar kotol bon ká no gorir? Onorá hoi faro né, Allaye kafer ókkolor edde duniya urar mazé zeçé asé, yián mazé kafer ókkolor edde cúndor gorí, añárar tor cúndor gorí táikki. Añára onorá ziyán ziyán mazé dur dur sese kiyólla bonni hoi faro né? Aziya cúdu añárar bútore diyan cis, ekkán dórmo nái, dórmo no tákar fúañti fúañti Islam dórmo fakka fakki nái. Abbas Saiyed, tui bonnai goródde, añárar dóilla alem ulama, añárar edún alem ulama honíkkan nái, añárar edún hoóde gom manúic honíkkan nái. Iín fáça galor, iín gal ekkán asé, sira yián amma silai di no farer, honíkke házana diya no farer, hotá hoilé gunári diya no farer, hoilé hoi faribá de. Fura Rohingya zati mazé zendilla fitana de fosad, hóram manúic asé, endilla fura duniyar mazé añára ei tinnán sairgán dec gúri aiccí, añára no dekí. Añárar bútore ze ebbáir ebbáir uggúa maramari goré de yián ziyán asé yá, hás gorí yián nái, oinno kessú tákile yó. Sudda háit fottí koumot táibo. Aññí edde tuáñr bútore, Rohingya zatir bútore hás goríyore ebbáir ebbáiye mara hoódde yián, yián dóilla jiníc oinno koumor mazé nái. Iín Boni Israilor mazé accíl, endilla añárar bútore góillai de. Ó báiyain ókkol, aziya aññí edde tuñí sinta gorí sai de. Duniyar kune kune así de báiyain ókkol. Decór baáre así, bútore así. Saiyó na onorá, añára zindigi bosór Mog Bormar gulamir mazé. Muúmikká táka foribó, zodi añára aijjó firi no aiyí dé óile. Tóile añárar maramari yiánor dóriya ki aiyér hoódde óile, tui ki hoitó soódde, bot bor or kiyán hoódde né? Añárar maramari yiánor dóriya foila cúrur mazé añárar báiyain de ze jihad gorér, Allar rastar mazé sóhi torika loiyóre, ítarar fúañti maincé jihadot no za. Kiyólla? Yián onorá beggúne zano, yián aññí juab aññí no di. Yián juab didde óile hailla binna añára aibó maribálla. Aññí zani. Yián onorá beggúne fura duniyar maincé zano, Rohingya zatiye zano, hon hotá ganolla bóliyore añárar báiyain de aksoriyot abar beggún no. Jihadot zaito no sa. Ekkán moudu yián ki? Yián óilde ki, ek dolore ek dole mari féle de yiánolla bóliyore. Tóile añárar maramari yiánolla bóliyore añárar uore eto boro ekkán fitana ai foóñiccé. Foóila lombor, Allah razi gorí faridde ekkán jihad salu óiye Arkanor zomine, yiánor mazé añára hissá loi no farir, añára kolobfán buzdil ói giyé de kiyá? Añára zodi héçe gilé añáráre Moge no mari félakto, añárar koume mari dibo, en hoiyóre yián sual báiyain de félar. Aññí nize bade yían añár kolofór mazé yían félaiyí. Sual yían, kiyólla? Sukú dekídde. Añára Mok Bormálla larái goríbolla bóliyoré kuffar mucrík ókkol, ókkol ziínottún iman nái híinollá larái goríbolla bóli Allah razi goríbolla zodi añára fílot lammí dóile, añára keéngorí ar báire mari fari? Tóile tuáñr bútore Islam dórmo hakka mozin nái. Zendilla gorí Islam dórmo tuáñttú buzá foittó yían tuáñr bútore nái de yían ekinan. Yíanor mazé honó bezal nái. Zodiyó Islam dórmo añárar bútore fura sak táite bóliyoré añára onorá ek báire ek bái no maittám. Allah hoiyé de yíanor uore añára biccác goittám. Héntóile buzá zadde tuáñra Allah dé no manor. Nauzubillah min zalik, Allah honóggua bái endilla no gorouk. Añárar koumor bútore beci saiyí, beci saiyí. Yían añárar alem ulama ókkolor dóilla icára. Añárar kanunor bútore aní no fari. Kanun hoódde yían manon beci zoruri. Endilla amiror etaat gorá yían beci zoruri. Endilla Allar Rosulor hotá no mane de yíanolla bóliyoré jihador mazé, jongor mazé onorá beggúne zano, endilla sáhaba keram ókkol hálak óiye. Kiyólla? Jihad fota no óite aigiyé de tálla. Yían onorá zano, lamba kissá asé, kiyé no hoiyó. Tóile amiró no manilé, hókumoto no manilé, Allah no manódde no manor. Ó báiyain ókkol, añárar kamiyabi asé néki? Kamiyabi nái, kamiyabi nái, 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 nái. Kamiyabi fúrai giyói añárar, kamiyabi mori giyói. Kiyólla hoi faro né? Aññí edde one cúdu kotól ammán baki raikké de yíanolla. Ó báiyain ókkol, kotól ammor mazé zedún manúic niyot goijjó, cíkar óiyo, tui toba goríbolla goi taratari. Kiyólla hoi faro né? Kotól yíanor duara jihadot manúic no nele. Bou fua félaiyóre zaile añárar bou fuain hone zaibo hoiyóre. Arekkán jinis óilde ki, nainsáfi de, naittefaki, córiyot no mana, fura Ruáingga zatir mazé yían zeçé zeçé faa za. Tuñí 10 maicór zimmadar óiyo, ítar thiyagún buda baní loi tuñí hái felor. Endilla mazí ham loiyó, elakar maincóre zulúm gorór. Endilla moloigiri gorór, endilla ar zonoré zulúm gorór. Endilla dhoilla boçoilla tuáñr bútore ziyán tuáñttú hoó foittó yían nohór tuñí, ziyán tuáñttú sóhi hoó foittó yían nohór. Mane aleme zulúm keéngorí goré? Alemottún ze hók rasta dahái diya foittó yían dahá no di, tuñí nizam mari táikko yíano tuñí ar zonoré zulúm goródde, tuáñre Allaye dóribo de, iín zará foijjé tará zane. Étolla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córif mazé hoiyé, mane fottí ekzonor uore hísab óibo kiyamotor bazaror mazé, ze ziyánor zimmadar accíl duniyar mazé, góror femili zimmadar accíl, yíanor zimma tuáñttún adai goijjé né no goré, Allaye tuáñttún hísab loibo. É hotálla añárar zimmadargúne zodi ze ziyántu asé yíantu mane faida hásil goríballa, moksód hásil goríballa boi táikko de óile, aññí edde tuñí mane guragara maincé añára ki goijjúm? Ar kotól am yían endilla óigiyoi, endilla óigiyoi, añáráttu córiyot beci buzá foittó ar beci zana foittó. Añára córiyotor beci nawakef así. Kiyólla, zodiyó duniyair mazé Allah musolmanoré banaiyé de, Allah tabaraka wa taalar esposto gúcona, "وما خلقت الجن إلا إنسا، وما خلقت الجن والإنس." Jinnat edde insanoré banaiyé de, hóde aññí no banai, إلا ليعبدون. Ó báiyain ókkol, guccá dho, guccáye Kuran Pakor ayat edde tuáñrar moto aññí cúndor gorí hoi no farir. Cúdu ekmatro ocánti, ekmatro ocánti, ekmatro ocánti honnán, koume koume maramari haçahaçi yían keéngorí tuáñra gorí faror báiyain ókkol? Tuáñrar uore Kuran hádisor dolil foóñsi baade, ekzone ekzone maron yían, ekzone ekzone marilé, ekzone ekzone haçilé, bodola jahannamot dóile, aine aijja musolmanor hátarot táki hailla bine kiyamotor maçor mazé aññí edde tuáñttú jahannamot zaa foredde óile, yían ekkán gom gorí fedara hotá no né. Allah hoódde aññí jinnat edde insanoré no banai, mogor banaiyé de kiyólla? Aññí Allar ebadot gorí, إلا ليعبدون. Toi añárattún Allar ebadot gorá faa zar né? Añárar Allar ebadot gorá, Allar hókum zedún asé beggún mana foribó, Kuran Pakor furafuri mana foribó, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sóhi hádis zin asé mana foribó. Toi sóhi hádisor duara ebbáiye ebbáiye tók de mara, kotól gorá hotá bad do. Sódoron, tuñí 10 thiya borabor, ze decót asó, e decót 10 thiya borabor ar uggwá muúmenore duk di no faribá, íbar muúmen no óon hoiyé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam, íba añár ummotor bútottu no óon hoiyé. Tóile aññí edde one Allah edde Rosul no maniyóre duniya yíanor mazé añára cánti faito sailé zibonot edde faiyúm né? Hargis. Honó halote no faiyúm, no faiyúm, no faiyúm, no faiyúm. Añárattún kotól yían bondó goittó mone hoilé foila cúrur mazé Kuran ar hádis mozin sola foribó. Kuran edde hádisor mazé esposto gúcona Allar tabaraka wa taalar ayat, zehón uggwá maincé zani fúniyóre muúmenore, musolmanore kotól goijjé, ór bodola jahannam. Te añára jahannam loinna toiyar ói giyói goi de. Endilla manúic inolla, endilla fosad goré de manúic inolla zobinor mazé Allaye bálai no raké. إن الله لا يحب الفساد. Allah fosad goré, ere fosón no goré. Hé, faribá, kuffar ókkole tuáñrare zulúm goijjé de, kuffar ókkolla larái gorí faribá, kolima basaibálla bóli ore zendilla Arkanor zobinor mazé soler, héndilla ín faribá de. Zar bútore iman nái, tuáñre duk der, marer, dórer, decóttu duñrai der, zehóno dóronor zalar furar. Tóile jihadot zaiyóre motamuti tuáñra ki gorí faribá? Endilla larái gorí faribá de. Ere bútore no. Yá añára ek báiyore ek báiye dekíle kafer buli thári. Arekkán beci sokto biyaram añárar bútore lazem óiye, yián ki óibar? Ek báiyore ek báiye dekíte óile, edde cíttare edde cítta dekíle Mok kafer dekkí fán gorí. Fukkullare fusínggulla dei no fari, fusínggullare fukkulla dei no fari. Ó bái, ene kile hoçé faiya de? Ar mati no farir. Ó homan ar mati no farir, video céc gorí di. Onora kotólottu baso, Allar rosire dóro, Allar Kuranore dóro, Allar Kuranore dóro.